mais prioridade, prioridade, i ladún prioridade. Ida ne'ebé mak mais prioridade, ida ne'e mak sei tau iha planu 2024 nian. Ne'ebé, workshop ba loron ohin ho aban ne'e, objetivu ne'e prepara planu ba 2024. Ba protesaun sivíl. Sin. Iha planu iha buat tolu importante. Ida, rekursus umanus. Rua, rekursus finanseiru. Tolu, rekursus fasilidade. Hosi rekursu tolu ne'e maka bele apoiu programa ho atividade hotu. Iha planu hotu-hotu. Sin. Orsamentu, ita seidauk ko'alia orsamentu. Ita sei ko'alia lai planu programa. Depois planu programa, ita sei ajusta orsamentu. Iha tan be. Iha pergunta? Siete pe. Sin. Mensajen ba públiku, ba aniversáriu loron Falintil nian. Ministériu Interiór interinu, i Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, ho kuadrus hotu, funsionáriu hotu, hato'o parabéns ba ita-nia Falintil ne'ebé maka tinan 24 eziste hodi kombate, i eziste hodi hasoru inimigu sira, i ohin loron ita-nia nasaun sai independente, nakfilak ba nasaun soberania. Entaun, ami, Ministériu Interiór, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl i kuadru funsionáriu hotu, hato'o parabéns ba ita-nia Falintil sira hotu, ba ita-nia asuwa'in sira hotu. Ne'ebé balun mate ona, balun ne'ebé sei moris, ami, hanesan governante ne'ebé maka iha Ministériu Interiór i Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ho funsionáriu hotu hato'o parabéns ba ita-nia Falintil sira. Iha komentáriu balu ba ita forsa komunidade sira ne'ebé, sira ne'ebé mak halo mágiku iha liña fronteira ne'e. Iha liña fronteira. Ita la iha forsa defeza koloka iha liña fronteira. Ita só koloka de'it maka unidade fronteira, polísia. La iha, F-FDTL la koloka iha fronteira. Sira só reforsa de'it, iha ekipa ida mak reforsa iha fronteira. Maibé sira la direta iha liña frente, ne'e ita-nia polísia sira mak iha ne'ebá. Entaun, pergunta sira? Ha'u esplika tan buat balu? Bele? Oke. Lei Seguransa Nasionál. Primeiru mak defeza, segundu maka seguransa interna, i terseiru maka Autoridade Protesaun Sivíl. I ami-nia planu, Protesaun Sivíl nia planu, iha tinan 2024, sei mosu tan diresaun foun. Diresaun hanaran prevensaun i mitigasaun dezastre. Tanba saida diresaun ne'e mosu, kuandu bainhira ita-nia governu, tinan-tinan, aloka orsamentu jerál Estadu ne'e, aloka orsamentu ba resposta ka rekuperasaun ba emerjénsia, ita bele hatete katak fó pezu ba orsamentu Estadu. Entaun, meius ida ne'ebé atu elimina ka atu redús dezastre iha ita-nia nasaun, maka tenke liuhosi prevensaun no mitigasaun. Obrigadu. Maka ne'e de'it. Obrigadu.